Abakinnyi bakiri bato Vital Sapilon w'imyaka 21 na Dimitri Matviyenko w'imyaka 25 no bakinnyi b'umupira w'amaguru bazwi bamaze kugwa mu ntambara imaze icyumweru itangijwe n'Uburusiya kuri Ukraine. Minisiteri y'ubuzima muri Ukraine yatangaje ko abasivile bamaze gupfa barenga 352 barimo n'abana 14. Ibi ni ibihe bikomeye cyane kuri iki gihugu cya Ukraine. Intambara usibye gusenya ibikorwa remezo, guhitana abantu, irimo iragira ingaruka ku bintu byinshi bitandukanye nk'ubukungu, ubuzima ndetse n'ibindi, harimo na sport. Uko amasaha agenda ashira, hari benshi mu basportif barimo kugaragara hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga bavuga ko bemeye kujya ku rugamba gufasha igisirikare cy'igihugu cyabo gukomeza kurwana ku busugire bwacyo. Ifoto igaragaza Yuri Vanadub, umutoza wa Sheriff Tiraspol yo muri Moldova, yambaye impuzankano y'igisirikare cya Ukraine, yifotoje ari kumwe n'abandi basirikare babiri b'iki gihugu. Byagaragaje ko imikino n'imyidagaduro muri iki gihugu nabyo ntacyo bikivuze, ahubwo icyambere ari kujya kurwana iyi ntambara. Uyu mutoza wa Sheriff ariyongera ku mutoza Andriy Voronin wari wungirije muri Dinamo Moscow yo mu gihugu cy'Uburusiya, wasesha amasezerano n'ikipe avuga ko atazakomeza gutoza Dinamo Moscow abona umujyi wa Kiev usumirijwe n'Uburusiya ndetse n'inzirakarengane z'abasivile zikomeje kwasiga ubuzima. Ahitamo gusezera akazi ko gutoza umupira w'amaguru, nawe ayoboka igisirikare. Yakomeje gukurikirwa n'abandi nka Markus Gisdol, umudage utoza Lokomotiv Moscow mu Burusiya, nawe waretse imirimo ye yo gutoza kubera iyi ntambara. Saba gusa kuko ibintu byakomeje gufata indi ntera. Abakinnyi b'iteramakofe babaye birangirire, ubu nabo bambariye urugamba. Aho ni Vital Klitschko, ari nawe meya w'umujyi wa Kiev kuva muri 2014, na murumuna we Vladimir Klitschko uheruka kwinjira mu ngabo zirwanira ku butaka ubwo intambara yari hafi gutangira. Aba bagabo bombi ni abantu bafite za miliyoni, bashoboraga guhunga bakajya kubaho ubuzima bwiza, ariko nabo biyemeje kurwana ku gihugu cyabo. Mu mpera z'icyumweru gishize, Vital w'imyaka 50 yavuze ko agiye gufata intwaro agasanga murumuna we Vladimir bakarwana intambara y'amaraso. Kuva ari bato batangiye kwitoza imikino njyarugamba. Vital yakoze amarushanwa mu iteramakofe, boxing, kickboxing na karate, kandi byose abyitwaramo neza. Mu gihe murumuna we Vladimir yibanze cyane mu iteramakofe. Aba bombi bafite amateka yabo gihariye nari buze kurambura. Gusa icyo wamenye nuko Vladimir afite umuhigo wafashe igihe kirekire ikamba ry'uwa mbere mu baremereye ku isi, aho yamaze iminsi 4382 ariwe nimero ya mbere ku isi muri box. Afite kandi umuhigo wo gutsinda abateramakofe 23 ku mikino ikomeye yo guhatanira ikamba mu baremereye ku isi. Ibi byatumye aca umuhigo wari umaze imyaka 65. Mukuru we Vital yahagaritse gukina muri 2013, ari wa mbere ku isi mu baremereye. Naho murumuna we Vladimir ahagarika muri 2017 amaze gukina imikino 69, atsinze 64, muri yo 53 akaba yaratsinze abandi ba boxer kuri KO cyangwa se knockout. Kuva muri 2014 ubutegetsi bushya bwa Petro Poroshenko niwamusimbuye Vladimir Zelensky muri 2019 bwinjiye mu ntambara n'Uburusiya, kugeza Putin mu cyumweru gishize atangije ibitero bigari kuri Ukraine. Komite mpuzamahanga ya Olympique kuwa mbere ikimara kubona ibi byose yatangaje ko Uburusiya na Belarus bitemere kugira uruhare cyangwa se gutumirwa mu mikino Olympique, yaba ku bakinnyi ku giti cyabo cyangwa amakipe y'ibyo bihugu baza bitwa ko bahagarariye. Cyokora bashobora kwitabira ku giti cyabo amarushanwa ariko batiyitirira ibyo bihugu byombi. Belarus irazamo kuko nayo yatangaje ko itangiye gufasha Uburusiya muri iyi ntambara. Union European Football Association cyangwa se UEFA nayo yunze muri mpuzamahanga y'umupira w'amaguru ku isi FIFA bahagarika Uburusiya mu bikorwa by'umupira w'amaguru byose. Uburusiya bwari bufite umukino na Polonye mu gushaka itike yo kujya mu mikino ya nyuma y'igikombe cy'isi kizabera muri Qatar uyu mwaka. Umukino wagombaga kuba tariki 24 Werurwe. Uyu mukino nawo nukibaye uku gufatira ibyemezo bikarishye mu mikino n'imyidagaduro Uburusiya. Ese byaba hari icyo byahindura kuri iyi ntambara iri guhuza Uburusiya na Ukraine? Alphonse Muhire Munana umva uko abisobanura. Yego, ikigero cy'ikumirwa wenda mu bitari bikeya ku Burusiya, urumva naho ngaho byafashe n'indi ntera mu bijyanye n'imikino. Ubusanzwe imikino n'imyidagaduro yakagombye gutandukanywa na politiki, ariko urwo rwego narwo rukaba rwagezweho. Bishobora no kureberwa mu buryo kwa kundi mu Kinyarwanda bavuga ngo na gato kaba kavuye ku mwanzi. Ntabwo byanze bikunze kuba
igihugu nk'Uburusiya n'iterambere gifite ubuhangange kimaze kugeraho ntabwo kuba aka kanya wavuga wenda yuko hari imikino icyo gihugu kitari bwakire cyangwa kitari bukine, wavuga ko hari ikintu gihita gihomba mu ishoramari n'ibindi bitandukanye baba baratakaje. Ntekereza ko atari cyo cyaba ari igihombo gikomeye kuba ngo hari filime zabo zitazakinwa cyangwa ngo zerekanwe mu buryo bw'inyungu n'amafaranga aka kanya, wenda bishobora guhita bidahita bigaragara. Ikindi kandi kuri uyu wa mbere kompanyi ya Gazprom ibarizwa mu gihugu cy'Uburusiya ni imwe muri kompanyi zikomeye zicuruza gaze ku isi. Uru ruganda ruhagaze agaciro ka miliyari 323 z'amadolari Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Gazprom yari ifite amasezerano yo gutera inkunga UEFA Champions League, UEFA National Team Competitions cyangwa se amarushanwa y'ibihugu ku mugabane w'Uburayi, harimo ndetse na Euro ya 2024, ndetse banafata n'umukino wa nyuma wa UEFA Champions League waruteganyijwe kubera kuri stade ya Zenit St Petersburg mu gihugu cy'Uburusiya kuri Krestovsky Stadium izwi nka Gazprom Arena, ariko iyo finale ikaba yaramaze kwimurirwa i Paris mu gihugu cy'Ubufaransa. Adidas kandi nayo yamaze gutandukana burundu na Federasiyo y'umupira w'amaguru mu gihugu cy'Uburusiya, ivuga ko batazongera gukorana nyuma y'imyaka myinshi bakorana. Ikipe y'igihugu y'Abarusiya y'abagore ntizitabira imikino y'igikombe cy'Uburayi cy'abagore gitegerejwe uyu mwaka. Amakipe yo mu gihugu cy'Uburusiya yarari mu mikino ya Europa League na Conference League, nayo ubu yamaze gusezererwa. Ibyo byose ni ibihano bikakaye bikomeje gufatirwa Uburusiya kubera gutera Ukraine. Umunyaturukiya Akayut Demir yabaye imbarutso ya bamwe batemera ko ubu butumwa butambutswa mbere y'imikino ku mugabane w'Uburayi cyangwa se ibimenyetso bisaba guhagarika intambara muri Ukraine. Bashyigikiye Ukraine kuko ngo hari ibindi bihugu bihura n'intambara, ariko byo ugasanga nta cyakozwe. Ese ubundi mu by'ukuri kuki intambara ihuje Uburusiya na Ukraine yanageze mu mikino, kandi tumenyereye ko imikino na politike bitajya byivanga? Alphonse Muyiremunana arakomeza adusobanurira impamvu. Ariko wenda duhereye kuri iki ngiki cyo kuvuga ngo ese ko n'ahandi yari ibihugu byagiye birwanda ariko bikaba bitaragezuze ubwo biba byahagarikwa cyangwa ngo bikumirwe mu mikino nk'uko bimeze nk'aho ari OTAN, ari ubumwe bw'Uburayi ndetse n'urwo ruhande rundi n'abanya-Ukraine, urwo ruhande rundi ruhanganye n'Uburusiya, bimeze nk'aho kubona ibihano bahanisha Uburusiya ari ikintu kigoye cyane. Ni igihugu kihagazeho kinihagije, ntago wavuga wenda ngo muri byose, ariko bafite inganda, bafite ikoranabuhanga, bafite igisirikare, bafite ibintu byinshi ku buryo n'uruhande kandi rw'ibindi bihugu bitari bikeya nabo bibashyigikiye. Kubona icyo bahanisha ntabwo ari ikintu cyoroshye, kuko nabo bageraho ngo bakabikwibwirira batese ubundi muratugira mute. Nyuma y'ibyo ngibyo hariho na ministre umwe gutyo w'Umurusiya wigeze kuvuga ngo se nkanjye uramfatira ibihano ndi Moscow ngo sinzaye kandagira Washington ni ntajyayo nzabiki. Ibi Demir yabikoze yanga kwambara umupira wanditseho ngo hagarika intambara muri Ukraine. Icyo gihe ikipe ya Erzurumspor akinira yari igiye gukina n'ikipe ya Ankara Gucu. Icyemezo impuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru ku isi FIFA ndetse na UEFA bafashe cyo guhagarika iyi kampani ya Gazprom yo mu gihugu cy'Uburusiya ntabwo ari icyemezo cyoroshye, kuko kigiye gusiga iyi UEFA yonyine ihombye miliyoni 10 z'amapaundi ni mu gihe cy'umwaka, mu gihe agera kuri miliyoni 34 zose z'amapaundi FIFA itazongera kuzinjiza, kuko itazongera gukora n'iyi kompanyi ya Gazprom yo mu gihugu cy'Uburusiya. N'ubu mu gihugu cya Ukraine imikino yarahagaze, ariko mu gihugu cy'Uburusiya ho imikino iranakomeje. Saho gusa, kuko urumva ko no ku mugabane w'Uburayi hari byinshi biri kugenda byangirika, cyane cyane mu bijyanye n'amafaranga yavaga mu baterankunga, cyane cyane ababa Barusiya. Ese Chelsea iramutse igurishijwe yakomeza kuba Chelsea yari ifitwe na Roman Abramovich? Byose no gutegereza tukareba. Intero nimwe ku basportifu, nta kindi bavuga kitari hagarika intambara muri Ukraine. Uyu ni Andriy Shevchenko wakina ikipe y'igihugu ya Ukraine ndetse n'amakipe atandukanye ku mugabane w'Uburayi nka Chelsea ndetse na AC Milan yo mu gihugu cy'Ubutaliyani. First of all, I wanna thank you mbere na mbere ndashaka gushimira igihugu cyanjye, abasirikare,
Perezida Zelensky uri gukora igishoboka cyose ngo arwane ku gihugu cyanjye. Newe ishema no kuba ndi umunya-Ukraine. Ni ibihe bigoye ku gihugu cyanjye, ku bantu banjye, ku muryango wanjye. Mama na mushiki wanjye ubu bari mu murwa mukuru Kiev. Ubu tuvugana hari kuberayo ibintu biteye agahinda. Abantu barimo barapfa, abana barimo barapfa kubera ibisasu barimo gutera ku mazu. Dukeneye gushaka uburyo twahagarikiye intambara. And we need to find a way to stop the war. Ukomeje kumva urubuga rw'imikino rwa Radio Rwanda. Njye nitwa Uwimana Olivier.